Espoza embaixadores dezignadu mai Timor-Leste apoiu programa Prezidente Repúblika fó han labarik no inan isin-rua iha kantina matak Palásiu Prezidente. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tersa-feira ne'e realiza enkontru ho espoza embaixadores dezignadu mai Timor-Leste, hodi ko'alia kona-ba programa kantina matak ne'ebé oferese ai-han ba labarik sira. Espoza embaixadór Indonézia mai Timor-Leste, Flantina Sari Mutiara Silalahi hateten, espoza embaixadór sira hakarak buka hatene kona-ba atividade ne'ebé la'o iha Palásiu Prezidente, atu apoiu mós hodi prepara labarik sira-nia nutrisaun ne'ebé di'ak no saudavel. Espoza embaixadór Indonézia mai Timor-Leste apresia ho programa refere, tanba sai mós hanesan programa nasionál iha Timor-Leste, hodi bele prepara ai-han ne'ebé iha nutrisaun di'ak ba inan isin-rua no labarik sira. Karena kami tahu bahwa Bapak Presiden punya satu kegiatan untuk menyediakan makan siang buat anak-anak. Dan kemudian kami sebagai bagian daripada embassy yang ada di Dili, kami terpanggil untuk kemudian melihat lebih dekat, mengenal lebih dekat kegiatan yang dilakukan oleh Bapak Presiden. Sehingga nantinya ini bisa menjadi bagian yang kami juga bisa dukung, kami juga bisa support. Karena kami juga adalah ibu-ibu yang punya anak, sehingga kami juga ingin memastikan setiap anak-anak, khususnya anak-anak Timor Leste, mendapatkan kebutuhan yang seharusnya mereka dapatkan, yaitu makanan yang bergizi dan lain sebagainya. Semoga ini menjadi awal di mana kami bisa ambil bagian dalam kegiatan Bapak Presiden ini. Jestora Kantina Matak Palásiu Prezidente, Bela Gailo Saktuir, kantina matak nu'udar fatin esensiál husi Prezidente Repúblika ba povu kbiit-laek sira atu bele asesu ba ai-han ne'ebé iha nutrisaun no saudavel. Prezidente Repúblika harii kantina matak ne'e tanba mosu preokupasaun boot kona-ba kazu malnutrisaun ne'ebé sa'e maka'as iha Timor-Leste kada tinan. Ida-ne'e kestaun ida ne'ebé ke sai preokupasaun boot husi Prezidente da Repúblika, tanba kestaun malnutrisaun, labarik sira krekas, labarik sira ho família barak ne'ebé mak la iha asesu ba hahán saudavel. Ne'ebé fatin ida-ne'e loke iha tinan, besik tinan rua ona, iha dia 15 de dezembro, iha 2022, kuandu Prezidente foti kedas fatin nu'udar Prezidente da Repúblika. Entaun, kantina matak ninia servisu maka primeiru fornese hahán ne'ebé maka menu rasik mai husi Prezidente, loroloron husi segunda to'o tersa, segunda to'o sesta. I segundu dapur loke tiha ona iha Hera. I mós ho eskola husi Labe, ne'ebé ke labarik besik 200 pessoas, ne'ebé mós hetan hahán ne'ebé loroloron husi kantina matak. Bela Gailo informa, bainhira espoza embaixadór sira apoiu tan kantina matak ne'e, sei alarga tan ba munisípiu seluk hodi bele redús númeru kazu malnutrisaun iha Timor-Leste. Entretantu, espoza embaixadores ne'ebé realiza enkontru ho Prezidente Repúblika hamutuk na'in 15, sira iha komitmentu atu suporta no apoiu programa kantina matak. Laurindo Raja Haba, Olandino Pacheco, RTTL.